Ахметшин Хабир һәм Муллагилов. Так, бында түгел, бында түгел. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Ахметшин Хабир һәм Муллагулов Аяз. Мына, мына, мына йөрөй, мына. Эй, эй, эй. Мына кем эләктерә, шул шулар испата. Хөрмәтле көрермәндәр, әйҙәгеҙ, бындағы спортсмендарҙы дәррәү алҡышлап ебәрәйек. Поймали? Нет, они не одного поймали, а два. Айда, айда, йыҡ. Эләкте. Йыҡ, йыҡ. Давай, давай, йыҡ. Йыҡ, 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 йыҡ. Ай, айғыр ҙа арыр. Ай, егетләр. Ай, егетләр. 11-нсе команда ҡай ауылдан? Кем бер-береһен аттан ҡатып төшөргән, кем алдарыр икән? Шуныһы бик ҡыҙыҡ. Һәм бында егеттәр бер-береһен атҡылайҙар. Ауыҙлыҡланылар. Хат, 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 хат. Молодец. Ай, афарин, төшмә, төшмә, молодец! Исмам, өтөрмәгән, әтейләр менән. Еңел, еңел шул, еңел.